Capilla del Monte, suena la sirena de los bomberos. Puede ser incendio, puede ser accidente. Ahí está el Cerro de las Gemelas. A ver si escuchan la sirena. ¿Vieron el contorno que se le forma al Uritorco de la energía que tiene? Jueves 19 de marzo. Suscríbanse al canal, amigos.